sõlm lahti. Koju sa nöör kätte. Ma näitame kõige suuremat siis. Et esialgne ost oli puhtalt emotsionaalne ja see siia tulek oli emotsionaalne, et ega me enne hoiust ei teadnud väga palju, aga kui inimeste kohta öeldakse, et armumine esimeses silma oma pilgus, siis meile lihtsalt see vana maha jäetud koht hirmsasti meeldis. Hakkasime uurima, et kes, mis ja kuidas on sellega seotud ja mis siin üleüldse kunagi toimunud enne. Nii sai see kõik alguse. Viimaste aastatega on üha rohkem Võrtsjärve kui puhkepaika avastatud. Et selle nimel on väga-väga paljud ettevõtjad teinud tööd ja selliseid omanäolisi kohtasid, puhkemajasid on Võrtsjärve ümbruses tublisti. Tegu on nüüd Võrtsjärve külastuskeskusega. Et kutsume seda, et see on peavärav just kui Võrtsjärve piirkonda, ehk siis niisugune suurim infokeskus. Tegelemegi peamiselt kõigi avalike puhkealadega, mis on ümber järve. Mõnel puhkealal on loodud sinna kas kämpingud või paadisillad, siis siin on nagu kõige terviklikum kompleks. Nüüd esimene aasta oli, kus inimesed tulid ka lihtsalt randa, et meil õnnestus siin pilliraust vabastada üks 1,5 hektarit kallast. Ja teiseks on lisandunud selline põnev seltskond nagu lohesurfarid, kes on päris atraktiivsed ka, et kui on tuulist ilma, siis on juba teevalt kaugele näha, et lohed lendavad taeval ja nagu hästi äge.